Awor sí, sí, nos stay Sí, back. awor sí. Welcome, bon bini. Nos tabata live un ratu pasá pa nos a saka nos premio. Anto awor aki mi ku Netty ta back pa nos kuminsá ku nos programanan Bon saka premio ofisialmente so, pa bo saka awe. premio, Danki. pone bra, hasi yen kos. Pone app nan keda ki ta pasando? Pone ku Danki hende na nan bai Tico breaking Box news, ku bai tabata entrega tremendo karta, yu programa. pa reu. Ta bo falta, abo ku Berta. Sí, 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 sí. No, a mi sa nada di con ainda. Sí, ma comprende ku ta meneer Jaime Cordoba, no? Mhm. Mhm. Parlamentario ta, no? Parlamentario Lucho. Cordoba, no? Mi conoce, no? Parlamentario ku su medewerker. E ku Lucho entrega. Medewerker na entrega nan carta di trillo for di Partido Pueblo Soberano. Anto e palabrashon ta ku aki un ora, 8 or di Hulanda kinanan, ku ta 3 or na Kòrsou, nos ta bai tin Lucho Rosales. Ay, mi ta serka kere nos tur dos lo riba bini. página Tur aki. dos lo bini, mi ta kere. Ya bo ta imaginá bo mes ku tabata bon i di un otro bon reglá. Ya, mi ta mas interesá kon ta ki asiento, no? Ah, mi ta kere ku Dino tur ta hende bai ta ku du, es. ah, bo sa kiko? Mi ta kere tur hende ta entregá retiro, pero keda duna partido asiento pasobra ya. No, pero den geval di, den geval di programa todo un cosa, ya. Sí, pero nada lo no No pasa vale. tampoco si Jaime duna nan, pasobra ya. Ora Pueblo Soberano ta ken nan ta manda den No, bon manda, ta señora La Monita sigue número 2 riba lista. Mi entiendo. Dat bedoel ik. Dat is mi te puntra ta ken nan ta manda, dus mi ma Jaime keda kuné no. Sí, ke mendi. Ya, ban wak. Pero awor ku nos ta un tópiko masha, masha, masha interesante. Menshoná mi ke bo like, share, anto ora bo kabi share, manda bo duim pa nos sa ku bo share e programa. Mi wak un ratu. Ok, sí. Laga nos sa ku bo tin huntu ku nos, pasobra e programa aki ta bai ta un sumamente interesante. E tópiko di kas, bibienda na Kòrsou tin hopi aña in spraak òf op spraak, manera nan ta bisa na holandes. Hopi aña hendenan ta papia riba asuntunan di bibienda na Kòrsou. Hopi aña nos ta tende ku FKP dit, FKP dat. Anto nos a disidí awe ku nos ta ban kòmbersá ku direktor di FKP, señor Arthur Con, pa splika nos kon ta ku e desaroyonan rondó di FKP i mas ku klaro tambe kiko por spera pa próksimamente di parti di Fundashon Kas Popular. Un felis mèrdia pa bo na Kòrsou. Sí, Javier, un felis anochi pa bosnan einan, abo i Netty i e followers. Nos hopi danki. Welkom, danki ku bo a aseptá nos invitashon. Pasobra mi ta kere ta un tópiko sigur ku ki ora ku abo ta den algun programa hende ta skucha, hende ke sa, hende ta bai wak bèk awor aki pa asina nan por sa kiko e último desaroyonan rondó di FKP. Hende ke kas, Arthur Con. Bon, ta asina ki mi por kuminsá bisa ku nos a hasi entrega na e promé kasnan di e 72 apartamento ku nos ta trahando na Montaña Bou. Ta algun edifisio la bisa di di bo tin apartamento di ku e edifisio konsistí di tres piso i dos piso, e ta un kombinashon. Pero algu nobo den bario kaminda so normal antes ta kasa ta un bouwlaag so. Awor aki nos ta nos ta bai laida dus bo ta haña bo por biba na e promé piso, di dos i di tres bouwlaag anto no. E kasa hopi nechi e e nos a tin personanan nos a entrega yabi ku tin no 20 aña ta warda tin otro 30 40 aña un señora ku nos a entrega yabi 40 aña wardando riba un kas dus eigenlijk bo por pone bo mes ta kon por ta posibel. E kontesta eigenlijk ta fásil pasobra si bo tin mas hende inskribí tur aña ku loke bo ta produsí na kas anteor ta lógiko ku e lista ta sigui oumentá. Tur aña asina nos tin mas entre 400 pa 500 persona ta subi nos lista di espera i si bo wak e entrega di kas ta minimal. Awor dikon? Pasobra tin hende ta bisa no ta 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 e maneho no ta bon, ta kiko no ta bon. Si bo wak sèk pa kas soshal, bo mester kuminsá haña tereno. Esei ta nos a tin años ku e problema ei ku nos no tabata risibí ku tereno di gobièrnu. Ora ku nos bai kumpra tereno e ta bira asina karu ku e e hür ta sali muchu altu. Pues nos ta dependé di gobièrnu pa e terenonan. Anto mi tin ku bisa si ku e gobièrnu últimamente ta entregando tereno i nos ta hañando hopi tereno serka nan. Dus danki Dios e parti ei ta trai lomba ku nos e terenonan ta biniendo kla. Otro kos bo mester ta e parti di infrastruktura. E nanan ya infrastruktura pa kada kas mas o ménos lo ta alrededor bisa di 20 pa 30 mil florin pa bo regla e kayanan, pa bo regla ku bo tin e parti di lus, koriente ku awa, telefon, dus e nutsvoorzieningennan. Bo ta e ta bai kosta bo pa kada kas ku ta para riba su kurpa e ta kosta bo un bisa manera bo bisa 20 pa 30 mil florin pa kada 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 kavel. Ora bo tin apartamento riba otro e ta baha un tiki. Dus esei nos tin ku wak gobièrnu en hoeverre nan por paga e parti infrastruktura. E gobièrnu bisa bo ora ku nan no tin sèn. Dus nos tin ku bai wak ta kon nos ta tover pa yega einan tòg ku nan por kumpli. Un beke de pasa riba proyecto no en naam di bisa den ki estado nan ta. Verder bo tin No, sigui nomás. Danki Natalie. Sí, bo tin mester tambe di un sistema di construccion ku ta duradero, di calidad haltu i pagabel. Anto e sistema ei no sa ñele. Te ben nos ta wak den regio, nos ta wak den Latinoamerica, nos ta wak den paisnan ku desaroyo hopi avansa. Ku nos a yega na un sistema di gietbouw ku den dos dia eigenlijk nos por basha un kas, bisa e muraya ku e dak di beton kompleto, pues bo tin un kas hopi fuerte, un kas di kalidat altisimo, anto bo ta hasiel rápido i e por sali asta mas barato ku e sistema tradishonal ku nos ta traha kas kuné. Pues esei tambe nos ta dominá. I ta resta eigenlijk dos punto mas ku ta e parti di finansiamentu na un bo mester haña sèn fia pa traha un kas na un interes abou. Dikon? Pasobra si bo fia e sèn anto e renta ta bisa sinku òf mas por shento e loke bo tin ku paga bèk na e banko tur aña ta hopi haltu ke mende e un parti grandi di e huurprijs ta bai e ora ei na pagamento di banko bèk. Dus p'esei ta hopi importante pa ora ku nos ta finansiá proyektonan ku bo por hasiel ku ku un fiansa ku un interes abou. Awor dikon interes mester abou tambe? Pasobra e fiansa fiansa bo ta tum'é riba término largu. Un ta asina ku ora bo ta traha un kas bo bendel bo a fia esèn pa bisa seis luna, un aña, anto bo a traha e kas bo a bend'é bo a paga banko bèk. Dus ta un biaha so e renta a konta. Pero ora ku bo tin bo tuma un Den kaso ora di FKP tin ku tuma eigenlijk un hipoteek, ke un fiansa di término largu, anto e renta ta keda konta kada aña bèk atrobe, anto e ta manera ku ku ta bin un fin na esei, anto e suma di tin ku wòrdu pagá dor di e hürdó, ke mende e renta ei ta bin pisa masha pisá mes riba e hürprijs ku na su turno ta yega den saku di e hürdó. Ta p'esei awor aki nos ta hasiendo ehersisionan pa nos laga wak riba tereno internashonal ku nos por haña finansiamentu na un interes bisa preferiblemente bou di 2%. E ta posibel, e no ta fásil, pero nos ta bai purb'el i nos tin personanan kapasitá ku por atendé esei. I por último, hasta ora bai yega na e edifisio, anto bai yega na un un huurprijs, la bita di entre shen pa 400 florin pa luna, nos tin hopi hende riba nos lista ku no por paga e suma ei. Esun di shen nan lo por pag'é, pero esun bisa fe ora bo bula 200 florin pa luna, nos tin famianan ku tin problema pa paga e sumanan ei, anto ta nifiká e ora ku e famianan aki mester di un huursubsidie. Nos tin años ta boga ku gobièrnu pa foral e ministerio di SOW pa nos por firma e un huursubsidieregeling. Nos a komprendé awor aki ku e asuntu ta pegá na WJZ. Bo a spera ku pronto nan por lòs di moda ku e bisa e klientela ku nos ke yuda e bisa e famianan ku tin ku bai den e kasnan aki i mester di un yudansa pa paga e hür ku nan tambe por bini na remarke ku esaki. Pues eseinan ta bisa e sinku puntonan ku ta importante ora bo ta traha sociale huurwoning, ta rekapitulá, bo tin e parti di e tereno, e infrastruktura, e sistema di konstrukshon, e e finansiamentu na un hür na un interes abou i por último importante ta e huursubsidie. Ja, Ami lo ja. kere para ketu un rato na lokual nan ku meneer Kong a mes a menshoná. Mi a skibi un par di pregunta, pero mi kier a kuminsá na promé na e finansiamentu. Den mi inbox mi a haña un informashon ei ku finansiamentu por ta kore tambe a base di komersiantenan lokal ku por ta invertí den FKP pa traha kasnan awendia. E. E por, pero e ora e komersiante lokal mester tin sèn over, ke men e mester tin sèn de sobra, pasobra un por ta asina aki ku e ta bai fia e sèn pa e bin invertí serka nos. Dus nos nos ta abrí pa esei, pero loke nos ke wak, pasobra nos ke traha, no hasi un inhaalslag, pues traha 400 kas pa 500 kas pa aña. Anto asina mes pasobra loke bo a indiká awor bo tin riba nos lista espera ku ta mas ku mas ku 8000 persona riba nos lista espera. Nos ta hopi serka di 9000 persona awor aki. Tur aña ta bin 400 pa 500 persona aserka. Ke mende bo mester bo ke kuminsá bai lista bo mester kuminsá traha por lo menos 500 kas pa aña. Awor mi ta bisa bo nos nos tin kustumber di traha entre 50 pa 100 kas pa aña dus ban wak Kon nos por hasi yega di un step, dus nos keda realístiko, ku bon ta hasié di un aña pa otro, pero nos por tin ku yega einan si. I nos ta hañando bon resultado ku e sistema di konstrukshon ku nos tin awor aki, ku un malchi ku di e sistema ku nos ta usa nos por traha 70 pa 100 kas den un aña. Dus esei esei nos ta dominá esei kaba. I si nos buska mas di e malchinan pa nos por traha e model di kasnan, anto e ora e bo por yega dado momento tambe na 500 òf mas kas mes. Awor, e kasnan ku FKP ta trahando awor aki ta pa e hendenan ku onderstand, e hendenan ku minimumloon, pasobra e ta manera krea e impreshon ku FKP a bira manera un tipo di makelaar, anto ku ta traha kas mas bien pa hendenan ku tin un ta den riba e middenstand, anto esnan mes ku ta laga nos bisa den klase abou no ta haña kas mas, ta bèrdat? E no ta bèrdat, pasobra anto mi no no mester kere mi palabra, djis wak bèk e loke a sali den notisia ultimo dianan bo ta mira poko edifisio na Montaña Abou masha masha bunita mes, ta kasnan pa hendenan manera mi ta bisa huurprijs entre shen pa 445 florin pa luna. Pues, bo no ta haña na riba merkado lokal bo no ta haña niun kaminda un apartamento di dos, tres kamber ku e huurprijsnan ei. Pues, FKP ta loke nos haña na tereno i nan nos ta traha. Nos ta buskando tambe loke mi a bisa ter e lista pa pa di e sinku itemsnan ku bo mester pa bo traha kas di sociale huur si un kai afó bo no por sigui. Si mi no tin tereno, si mi no haña tereno di gobièrnu huntu ku su infrastruktura, mi no por traha kas sosial. Mi tin ku kumpra un tereno, traha un kas di benta riba dje, bend'é bèk pa mi wak ku mi por sigui. Pues e ta sumamente importante pa e ora bo ta traha kas sosial, bo tene kuenta ku e sinku aspektonan ku nos ta bisando ei. Awor aki nos loke falta di e sinku aspektonan e tereno nos ta hañando, e parti infrastruktura. Nos por neem e mei di e fiansa. Loke ta importante ta e parti di financiamento na un, un interes abou, dus un, un lage rente. Anto e, e huursubsidieregeling ku mi tin konfiansa ku nos ta esaki sigur, bo ya, mi, mi ta kere promé ku aña boltu mas, pero nos bisa den e promé luna di, um, bo ya, mi ta spera ku e por sosodé aña aki, pero mi ta duda. Nos ta tin seis luna ta warda kaba riba esei, dus mi no ta kere mas ku e ta bai logra p'e aña aki. Pero mi ta spera si ku ègt ku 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 e gobernantenan ta serio, anto ku nos por firma e akuerdo aki pa nos por yuda esunnan ku no por paga un hür riba riba 200 florin pa luna. Awor, awor ei, señor Kong a menshoná e parti di huursubsidie i SOW. Awor aki na Hulanda nos konosé e sistema ku nan a bòlta kos, nan a hasi huurtoeslag i nan a hasié via di Belastingdienst, ya komo ku Belastingdienst sa presisamente kiko eigenlijk ta bo jaarlijks inkomen, ku ta regulá eigenlijk e montante ku lo bo tin ku haña na huursubsidie maandelijks, ku ta bira mas fásil. Dikon no bòlt'e hasi asina? Pasobra si bo sa ku ta e hende ta onderstand ta koba, bo tin su jaarlijkse inkomen masha fásil mes, tòg? Aki nana lo, nos ta hasi un ehersisio ta kaba ku SOW, nos ta trahando hopi bon huntu ku nan, den e sentido ku nan tin nos bestand, anto nan sa presis kiko, nan ta sluit e bestand aan tambe ku esun di inspeksie. Pues una bes ku nan tin e datos di e hürdó, nan por chèk masha fásil mes ku ku Inspectie der Belasting kiko entrada di e e persona ta i a base di esei kalkulá su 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 huursubsidie. Dus e ta bo tin ku hasié konhuntamente. Antes nos tabata pidi nan pa nan bin ku nan datosnan, pero bo mes sa e e e ora nan haña trabou nan no ta bin mèldu mèldu bèk ku e entrada subi. Awor aki bo por hasié. outomatisá kaminda ku SOW ta ta regla e datosnan di FKP e ta match nan ku esunnan Inspectie der Belasting anto e ora nos ta yega na mesun resultado. Ya, ya. Na mi bai, pero mi ta tin un pregunta, pero mi mi ta haña un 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 pensamentu aki importante di un follower aki nan. Un pregunta importante. Kon por ta posibel komo partner den Caribisch Nederland boso no ta laga korporasienan di Hulanda sostené boso? Mi mes ta trahando trahador di korporatie na Hulanda, mi konosé masha korporatie ku tin deseo di invertí den Kòrsou. E kos aki a yega di subi mesa nunka, señor Kon? Nos, ami tin diesinku aña ta purbando esei, e no ta logra, pasobra nan no tin mag. Ora ku bo wak, nan ta mará ku ta na Hulanda so nan por siele, òf na Boneiru ku ta un gemeente awor aki, ku Saba i Statia. E no ta posibel te ku ainda, pero mi ta spera ku pronto por bin un kambio di esei, pasobra Hulanda nan ta haña sèn fia masha masha barata mes. Es mas, si bo tin sèn na Hulanda bo tin ku paga un banko pa pa maneha e plaka ei pa bo, i pues bo por hañ'é i nos ta bai aserká e e merkado europeo tambe pa nos haña sèn na fia enanan na un interes abou. Pues e ta nos ta habrí, nos tin kombersashonnan ku koleganan dus di di bewonercoöperaties ku nos ta papiando riba kon nos por kooperá. E parti e proyekto di Wechi mes ta unu kaminda ku nos dos siman pasá nos ta tin video conference ku diferente direktornan aya riba nan i architektonan renombrá ku wak den ki forma nan por yuda nos ku esaki pasobra Hulanda ta hopi mas dilanti foral den parti di green recycling ya uso di di energia alternativo anke nan no tin e solo ku nos tin na Kòrsou pero nan ta hopi riba e parti ei anto nos por usa e konosementu di nan i i si por tambe e parti di di financing nos ta bai buska esei tambe na Hulanda. Ban bek un ratu na komienso. Mi a tende bo bisa over di kas in Symphony, dos Symphony, a ta bira hopi kaba. Si mi ku e bario na manera Koraalspecht, mi ku e bario manera Muizenberg, mi ku e manera na Pietermaai, Pietermaai ariba ei, mi ku e e barionan ku ya tin hopi aña kaba ku kasnan di Fundashon Kas Popular. Kon esaki nan Kasa di gobièrnu, kasa di gobièrnu. Si bo wak, Kasa di gobièrnu, si, si, bo tin ku diferí dos kos. Tin kasa di gobièrnu ku es ku FKP ta manehá esakinan, ta kasa ku hopi bieu, kasanan ku tin mas ku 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 kuarenta, sesenta aña bieu, siendo kasa di gobièrnu. Dia FKP a lanta na shete nuebe, diesnuebe shete nuebe, dus kuarenta i bisa kuarenta i un, kuarenta, hasi kuarenta i dos aña pasá, ku FKP a tuma e kasanan di gobièrnu ke nos ta manehá nan pa gobièrnu. Gobièrnu tin ku paga FKP un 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 laga bisa e parti mantenshon di e kasa pero ki ta pasa e e sèn di mantenshon ta yega semper lat. E e sèn di mantenshon pa binti binti no a yega ainda. Anto mi ta duda ku nos ta haña promé ku desèmber kaba kinanan. Pues i pero bo sa e habitante nos ta bisa Nan no por yuda. E kas tin sierto kehonan ku mester wòrdu drechá dor di e doño di kas. Awor e doño di kas ku ta gobièrnu, si e no paga, FKP no por bisa un kontratista tende ki bai drecha e kas ei, anto dia gobièrnu paga nos ta pagá. Awor otro kos bo por bisa, oke, FKP bo ta prefinansiá, anto ora gobièrnu paga bo ta usa. Nos tabata hasi esei den pasado ku huursubsidie. Nos haña un palo masha pisá mes kaminda ku e e parti ku nos ta prefinansiá di huursubsidie a suma un suma asina kuantioso ora ku a bai hasi afrekening gobièrnu di no ta ta un parti chikitu so mi tin. Dus take it or leave it. Anto e nada nos ta siña nos les, nos ta bisa bo sa kiko pone esei ariba mesa pa nos Ora e t'ei, nos ta bai atendé e kehonan ku tin, pero tòg asina e FKP ta atendé e kehonan di urgensia pa e kaso di gobièrnu. Pues, ora un hende tin problema ku ku la bisa afvoer, verstopping, riolering, si e e persona tin problema ku koriente ku ta algu peligroso, òf si e e persona tin un daklekasje, anto e ora nos ta bisa e tres kehonan ei ku ta di urgensia nos ta atendé anke gobièrnu no a paga ainda. Sí. Un di tópikonan ku ta hopi hopi diskutí i te asta mas mi ta bai bolbe bin próksimamente aki, mi ta kere den fin aña aki pa komienso di otro aña, e ta bira tópikonan di di polítika, bende e kaso di gobièrnu aki ku esunnan ku ta biba aden. Masha kampaña mester wòrdu hasi riba nan, masha permitimentu, pero te awe, segun ami, mi no ta mirando un moveshon den esaki. FKP ta para atras di e pensamentu aki? E kos ta algu posibel? Laat mi, laat mi explica asina, ki pa un, un bisa ta un opinion di con, dus mi ta bidon esun di mi mes. Tin rapport skibí riba esei. Tin un rapport den 1990 nan skibi rapport over volkshuisvestingsbeleid di na Kòrsou. Anto e denan nan ta bisa ku bo tin hopi hende ku no por paga un hür haltu. Awo e kasnan mas barata den nos komunidat ta netamente e kasnan di gobièrnu ei ku si tin un persona ta pensando pa bende nan, ba pèrdè. Ke men di ki ta pasa e ora pa bo traha un kas nobo hamas bo por trae na e preis ku e kasnan tin awor aki na di di hür. Pues si bo a ña bo gobièrnu bisa ok e ke regalá e kas e ke bende nan whatever ke ke hasi ku nan pero e tin ku bisa e tin ku pensa si ku el a pèrdè e oportunidat pasobra ora e kas bin liber nunka mas òf si bo a bende nan nunka mas bo ta haña e kasnan aki por drenta bèk nos komunidat komo un kas ku un hür abou. Nos tin hopi hende riba nos lista, mas ku 80% nos di nos personanan inskribí riba nos lista ta personanan ku ta ganando boi di armoedegrens. Dus nan mester mester un kas preferiblemente di un hür hopi suave di moda ku si nan si no tin un subsidio pa nan mes bo sa ku nan por finfi finfi huntu ku famia pa nan por paga e hür ei. Anto foral ku gobièrnu e parti di pa bo por kumpli e parti di huursubsidie nos no sa ki dia esei ta bin kla ainda mi ta spera ègt ku otro aña e ta wòrdu atendé i e parti di mantenshon tambe ku gobièrnu ta bai kumpli ku esei di moda ku nos por yuda e klientel di nos bon. Nos ke, nos ta hasi nos bèst, bo por mira tambe prueba di esei. E kalidat di kasnan ku nos ta trahando aktualmente, nos tin hopi proyektonan, esei mas ku rato nos ta kere nos papia riba dje, ku nos por entregá e komunidat loke e meresé. Pero nos tin ku hasié huntu. Bo por schuif un kos ku ta responsabilidat di gobièrnu, bisa FKP abo bai kuné, nos ta wak di nos ta paga. E no ta bai asina. Ta bèrdat ta bai bin, di mag i puntra un kos? Ta bèrdat ta bai bin un otro fundashon pa kas sosial? Ai no, esei mi tin diesinku aña ta tende mesun kos. Wak, no ta e fundashon, no ta e maneho, ta ta e e e akuerdo, e kumplimentu, e e responsabilidat, e si e sinku kos a menshoná, si gobièrnu no pone tereno disponibel, no, niun fundashon ku bin kinan, ni maske ta hulandes, chines, whatever ke ta, e no por e no por traha kas si e no haña tereno di gobièrnu. Si e no haña, e gobièrnu no pone infrastruktura, e ta bira difísil. E por ser sí, pero e ta bira difícil, e ta significa e huurprijs ta bay bira mas alto. Si nan no tin, bo tin wak bon, pasobra bo tin hopi hende bisa bo, no, mi ta bin ku kas di prefab, mi ta bin ku kiko, mi ta bin ku torno, bo tin ku wak e sistema di konstrukshon, e metodo ku ta usa, ke ta un duradero i pagabel. Pasobra bo por haña kasnan di prefab ku ta dura bo dies aña, despues di dies aña, Bo tin ku bai bolbe traha di nobo. Den prinsipio ta gusta bo barata, pero despues di dies aña bo tin dolor di kabes. Bo ta tin papia tambe un tempu di kasa di container, pero ke men usa kasa container di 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 karga, pero container di karga ta pa karga, container di karga no ta pa hinka hende aden. Pa kuminsá nan tin e problema ku un hende no por biba muchu largu den un kouchi di heru. E no ta bai, bo ta bo ta desorientá, dus esei tin haber ku e magnetisch veld ku hende mester dje. Palomanan sigur ta hasi uso, e postduivennan p'esei nan por bula bai bèk kas pasobra nan ta manehá riba e magnetische noorden. E otro problema ku e containernan aki nan wòrdu tratá pa atendé ku e salu di laman. Dus nan tin hopi chumbo, nan ku otro zware metalen den dje. Esei tambe ta malu pa pa salú di hende. Dus e parti di salubridat bo tin ku wak. Dus ora ku nos ta traha kas, si un un fundashon, un woningcorporatie e tin e e e e salú e e e su hendenan na pecho, su klientenan na pecho, bo tin ku tene kuenta ku salú di e hendenan aki tambe. Bo no por traha kas pa loko pa hasi ganashi, pasobra e kos ei ta bin bèk. E e gobièrnu ta pag'é na otro manera. E otro punto ta, dus e nan a bisa e e e tereno, infrastruktura, e sistema di konstrukshon, nos ta bin bèk riba e haña finansiamentu na interes abou. Na Kòrsou, E interes mas abou ku bo por haña na Kòrsou akinan ta di 4% i mei. Anto esei no ta yuda bo, nin duna un ehèmpel. Si mester 100.000 leldu pa traha un kas, un kas di dos kamber. Ora ku nos traha e kas ei, m'a fia 100.000 leldu na na bisa. 4% i mei, ku ku seguro bai yega na 5% pa aña. Dus ta 5.000 florin pa aña bo ta pagando na interes. Ora ku bo konta 5.000 florin pa aña, ta konta pa luna na interes so, bo tin ku paga 400 florin. Mas ku 400 florin mes. Awor imaginá bo ku bo, e 400 florin bo tin ku paga, ta e huurder tin ku paga esei pa bo sali for di bo bo bo, bo gastonan. Dus e huur ta bira muchu haltu e no por. Dus ta p'esei nos ta bisa e finansiamentu di interes abou. Na Kòrsou aktualmente i pa aña ta asina kaba, bo no por haña i antes ta pió. Antes bo tin interes di 8, 10, 12%. Awor ku el a baha, bo paga un fiansa na 4,5%. Siendo ku na Hulanda, bo tuma un hipoteka di Hulanda, bo ta paga 1% mes, esei ta posibel. Pues, einan e finansiamentu tambe ta un kos bo mester tene kuenta kuné. Dus un kos ku FKP no ke, ke men si ora sa tereno mes, bo tin e infrastruktura, bo tin sistema di konstrukshon. Bo mester e finansiamentu na interes abou pa bo por traha kas aki. Bon, la bisa nos a regla haña, pasobra nos ta bezig full swing awor aki pa nos haña finansiamentu, nos ta hasi beroep internashonal RBC, nos ekspertonan ku ta wak esei. Figurá bo, oké, nos yega einan, nos haña, nos por traha un kas ku un huurprijs di 400, bisa, hasta 600 florin pa luna. Mayoria hende riba nos lista, manera m'a indiká trempan, ku no por paga un huur mas haltu ku 200 florin. Dus bo tin ku un hende mester yuda nan. E ora ta gobièrnu tin ku duna e huursubsidie na e famianan aki. Anto, p'esei, hasta ora ku bo tin e financing ku nos ta bezig ku ta purba pa haña mas lihé posibel, ora ku esei wòrdu reglá tambe, nos ta keda ku e parti di e huursubsidie ku mester wòrdu atendé. Awor, señor, komo tene bo bisa asuntu di kas di container? El a kai mi un poko sorpresa pasobra ami sa bai keiru ban di Amsterdam ni na bai dal un kome na World of Food, anto mi ta mira kas di container bai alto manera paddenstoel den área di Amsterdam, tantu pa studiante komo pa hendenan biba den. Awor, di kon e container nan aki si no ta malu pa gezondheid ora ei? Kita pasa ku FKP no por usa esakinan? Anto mi ke maria mesora tambe serka mi aki nan den dorp algo pasa, un bisiña bai traha un kas, den 3 luna e ta biba den e kas, anto e kas ta traha di foam. I kon Kòrsou no por hasi tipo di kosnan aki? Ok. E kontesta fásil. Bo tin ku wak promé ta kua tipo di container e ta. E container, e vrachtcontainer, e vrachtcontainer ta un problema. E vrachtcontainer un problema. No, no skucha mi palabra, just bo anda bon riba e parti di social media, Google, bo ta haña e datosnan di e parti di salubridat. Ke men nos tur sa ku zware metalen, e vrachtcontainer, loke nan verf kuné ta hopi dañino pa salú di hende. E kos no e container nan wòrdu traha, nan meta no tabata pa karga hende den nan, òf pa hende biba den nan. No, nan meta ta pa karga. E anto e metal tambe, esei ta un kuestion, bo tin diskutí bastante, bo haña datos esei, e metal pa bo biba kontinuamente den un muraya di metal será asina no ta bon pa bo salú tampoko. Pero mi no ta dòkter, pero laga bastante yega mas fásil pa mi ku ami serka esunnan ku sa mas esei. Awor, ora bo wak tambe e durabilidat. Kon laba na Hulanda nan ta traha un edifisio. 20 aña despues nan ta sloop traha otro kos einan. Esei nos tur sa di dje. Pues si e nan por hasié na Kòrsou, ora ku bo bin ku e container nan ei, nos bisa. Despues 20 aña nan no ta sloop nan, nan ta keda para. Nos tin kasnan ku asbest masha grandi mes, ku daknan full di asbest. Nos tur sa ku asbest ta dañino pa salú di hende. Pero bo a mira nan sloop un kas na Kòrsou? No, te ainda no. Pues nos mester wak e kalidat, e salú di nos hendenan pasobra si bo traha un kas, e ta mustra leuk, pero e hende su salú ta wòrdu afektá dor di e kas ei, anto ora bo ta kreando hendenan hopi tristu den nos komunidat. Anto e kos ei no ta fair, pasobra gobièrnu ta bai ta paga e gastu ei tur na seguro médiko. Dus e ta FKP lo no para atras di bin ku kasnan di kalidat abou, anto sigur no kasnan ku ta peligroso pa salú di nos klientela. Ja, Awor ja, si. e ta, e ta. Kas di foam, e kas di foam nos tambe, nos nos ta traha un par di kas di foam, pero e e parti di e kas di foam, e eksperensha kuné no tabata loke nos a spera. El a dura hopi largu pa por a kaba nan, anto e Dikon? No, no, paso na, pa nos e ta algu nobo, esun kontratista ku a traha kuné tambe, e ta e tempu ku ta dura pa nos traha un kas di foam, nos ta traha dies, dies kas di di beton kinan. E ben, anto e kas di foam, nan ta bisa, ok, bo ta den hurricane, hurricane zona, nan ta bisa Kòrsou ta pafó, pero orkan a yega i pasa na Kòrsou. Pues ora ku bo tin kas di foam e por ta vulnerabel. Ke mende òf bo tin ku wak pa bo por hasié tambe bo por pone ya tèknis bo por bo por ankr'é di tal manera ku bo ta akapará esei tambe pa e ta safe ora bientu durnan pasa. Mester hasi mas análisis riba dje. Nos tin un un mi sa ku tin un proyekto den Sapaté ku ta usando e kasa di foam. Sí, sí. Sí, i, i casualmente ora ku nos hasi entrega de casa na Montaña Abou, m'a papia ku e direktor enanan, dus mi tin un sita kuné otro siman, kaminda el a puntra wak, wak ku nos por traha huntu. Dus nos ta hopi abrí pa sistemanan inovativo. Um, nos tin den contento ainda, so nos a bestel shete de casa di fobnan, nos a traha kuater, e eksperensia tabata pésimo, Pero nos ta nos ta abrí pa wak kon nos por kaba. E otro tres ta ese eksperensia mas mihó, nos ta abrí pa sigui traha mas di nan. Pero ku e sistema ku ta dunando nos hopi bon resultado, e sistema di beton, gewapend beton, ku ta kaba lié, e e ta fuerte. Loke nos falta si ku e e bentaha ku e foam tin ku e no ta kayente. Anto esei tin coachnan awendia ku nos a hiba i banda kombersashon tambe ku algun leverancier di esaki ku wak ku ko e coating di modo ke ta ke ta protehá kontra e UV straling e ta e ta refleh'é ora anto di modo ku e beton no ta kenta dje tantu ei. Dus esei nos ta hasiendo eksperimentonan anto pa nos sigui desaroyá. Mi ta bisa konstrukshon ta un kos ku ta tuma tempu anto lo ta Lo no ta bon pa bo bisa no pasobra mi ta blòki, nos tin kustumber di traha ku mi ke ta traha ku blòki. No, bo mester habrí, inovativo i ora ku bo ke traha un kas, dos kas, traha e manera nos ta hasié semper. Pero si bo ke traha kuatershen, sinkushen kas pa ai, anto bo tin ku wak sistemanan, otro sistemanan inovativo, sistemanan duradero pa traha esakinan. Dus nos ta habrí pa e sistema di foam, bo bin ku container, si ka kon si bo ta haña un otro respuesta. Ok, anto, um, um, anto mi ta, mi ta, mi a apunta riba di mi ta kòrda ten, mi ta na Kòrsou mes ainda, tabata en bèrdat, mi ta banda di Zapateo kaminda nan a kuminsá traha dos kas, e tempu ei ta dos proménan, ku mi den un par di siman e kasnan ki tabata kla, nos mes a firma den e kasnan aki un, un reportahe pa notisia, um, Korektamente. ku kas tabata masha, masha cool, masha dushi mes, den dje baki mata traha di foam dilanti kas ku tur kos. Dus m'a por wak ku Kòrsou lo sigui desaroyá den den e parti aki. Pero interesante pa wak si bosan por logra na na join ku otro anto kòmbersá riba riba tur e pidanan aki. Nos ta yando avalancha di reakshon, bo no ta imaginá bo hendenan ku ke sa kos. Ma un hende ta bisa mi kinanan, e kas di Maria Pampun no tabata kas di gobièrnu. Hulanda a finansiá nan i Partido Democraat e tempu ei den gobièrnu a traha e kasnan aki ku òrdu di Hulanda komo huurkoop. Tabata habitantenan ku a kumpra nan kas despues di 30 aña. Dikon no ta hasi esaki bèk? E e kontesta fásil, e e akuerdonan keda mesun kos. FKP no ta kambia e akuerdonan. Dus e bo tin e parti di di ku loke ta trata e kasa di gobièrnu, e kasa ku nos ta manehá gobièrnu ku a wòrdu overgedragen na nos, eseinan nos ta e kondishonnan, e preisnan ku nan tin, bo tin kasa di Marie Papoen di 3000 florin, un baiskel ta mas karu ku un de kasa di Marie Papoen. Si ta esunnan ariba ku abou einan, bo tin, si bo wak e notaris kosto ta mas karu ku e balor di e kas mes. Pues ta akuerdonan ku ta tin kaba, FKP gewoon tin ku bende e kasnan ei ku e habitante na e akuerdonan ku tin. Pero dikon nan ta wòrdu bendé anto? No, no, nos ta bende nan, nos ta bende. Ke men un hende hasi petishon, si e tin derecho riba dje, e ta yene. Pues nos no por ninga. Nos no ta obligá di bende, dus gobièrnu, nos ta pidi gobièrnu pèrmit pa bende kasa, dus ta di gobièrnu nan ta. Anto e ora ei mayoria bia nan ta honra e petishon, basta tin un AB. Ke men di nos no ta para pa tras. Ora petishon drenta e hürdó tin mas ku 2 aña biba na e kas, si e ke kumpr'é e petishon ta bisa ku nos, nos ta spel e dor na gobièrnu, gobièrnu ta bisa ok, e por wòrdu bendí, nos ta drenta drenta di areglo kuné, mand'é notaris, e kos ta sosodé. Un hende ta puntra, ok, dikon no ta sigui ku sistema di hürkoop? Nos a evaluá esaki, pero ki ta pasa di hürkoop? E hürkoop ta meskos ku pa esun ku ta desaroyá, dus den e kaso di FKP, ora bo baña bo ku hürkoop, bo tin ku ta e persona, dus e ta kumpra e kas, pero paga bo poko poko, despues e kas ta bira di dje. Juist. Awor ke ta pasa, FKP tin ku fia esei, nos tin ku a yenda na un interes abou ku no tabata posibel, te ku dia djawe no no ta posibel pa nos haña un fiansa, un interes bou di kuater i mei por shento. Dus e no ta, òf e hürkoop tin ku bira asina haltu ku e no ta bira interesante. E ora e persona ta preferá di yega kumpra un kas mesora ke di dje, anto mañan mañan ku Dios ke una bes el a kumpra e kas e por hasi kiko ke kuné. Dus ta p'esei pa bo por hasi hürkoop bo mester tin un e finansiamentu un interes abou. Anto e ora e ta bira interesante pa FKP, e ta bira interesante pa esun ku e kumpra. Nos a pens'el, nos a papi'é asta asta ku algun miembro di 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 den nos raad, anto pero ora bo bai wak bo e e e faktor importantisimo ta e financing ku bo ta haña riba long term ku un interes abou. Esei ta e faktor mas importante den kaso di hürkoop. Ya, ya. Pero e hende ku e hende ku a paga su kas di gobièrnu ku FKP ta manehá 30, 40, 50 aña, e no a paga e preis di e kas i un par di bia kaba ku gobièrnu mester bisa bo esaki ta pasa. Mi por keda gana sèn awor, bo ta ganashi ta anamo di papia riba riba e hende su su lomba. Tende ki e kas ki ta di bo? No, e no ta bai asina. Wak, si e akuerdo ta un Ta meskos ku ora ku bo tin un apartamento, bo mes Javier, ora ku bo bisa, ok, bo tin un apartamento, si un hende biba dies aña, e despues bo bisa Javier, bo sa ki mi ta paga mas, mi a paga basta kaba, e kas ta di mi. Dus, pa gobièrnu e ta konta mesun kos, pa FKP e ta konta mesun kos. Bo tin un akuerdo, e akuerdo boluntario ta, no? Un hende, bo tin un huurovereenkomst, anto e hende ta paga e huurovereenkomst ei a base di esei. Dado momento no, ora ku bo tin, la bisa un hende a hür un kas 30, 40 aña. Eigenlijk despues di 30, 40 aña bo ta kasi eigenlijk sloop, bo tin ku sloop e kas pa bo drecha traha un kas nobo. Esei no ta asina na Hulanda. Tin diferente, tin diferente edifisionan den tur stad na Hulanda einan, bo ta mira ku hoben ta sloop nan, ta sloop nan traha di nobo. Dikon? E kas ei su mantenshon ta bira asina altu ku no ta bale la pena mas i asta ke no ta kumpli mes ku e eksigensianan moderno di un kas, isolatie, warda, tur eseinan. Dus na Kòrsou nos no a yega einan ainda. Dus e parti di bisa oye un hende a paga hür, despues di tempu bo tin ku hasi un groot onderhoud. Normaliter nos klima ta hopi salin ke bende bo tin tur e schroefnan di dak ta frusa, bo tin ku hasi un groot onderhoudsbeurt. Anto bo tin esei ta esei ku bo a akumulá di tur e añanan den hür bo tin ku bai invertí awo pa bo hasi un groot onderhoud pa despues bo sigui saka bo sèn atrobe. Ya, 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 ya. Mi ke bai un tiki asina aki riba riba gobernashon slash FKP, bo a menshoná pida di di huursubsidie, mi a mustra un tiki den pantaya kon e ta bai aki na Hulanda, si ku bo ta splika pida ei. Bo a menshoná tambe ku bo ta bezig ku SOW. Segun mi Arthur Conte director cu mas tanto gobierno a purba na ponele un banda pero sin a logra. Yu. Anto mi ke puntra bo ora ey kico ta bo secreto? Dje bon bo ta maneha señor Conte? Al contrario, no A, a mi kier a puntra tambe mesora, ta berdad cu FKP ta bay haña un director nobo? Mi ta kier a puntra, no? No, nos ta buscando un director financiero. Mi tin cu bisa cu dia cu mi a solicita na FKP na 2005, mi a bin haña un director financiero kinanan. Anto esei tabata e kaso te ku 2016. Despues di 2016 nos mi so tabata e direktor akinan sin direktor finansiero. Anto e ta pone un peso masha pisá mes riba un direktor so. Anto es mas bo ta ña bo ku tin awor e code good governance, good corporate governance ku bo tin ku tene kuenta masha hopi kos mes ku bo tin ku tur aña bo tin ku entregá kos riba áreanan atministrativo, áreanan finansiero. Dus mi ta sinti si ku mi tin mester di un direktor finansiero huntu ku mi pa nos por kumpli tantu ku e pensamentu. Ami mes mi background ta ingeniero, mi studiá na Delft, ingeniero sivil. Pues esei mi ta gusta e vak, mi ta hasié ku pashon. Anto mi ta kere esei ta hasi e diferensia entre ami ku hopi otro direktor, ku eksepshon di algun. ku mi ta hasi e trabou ku mi ta hasi, mi ta stima konstrukshon. Si un hende pidi mi un advis pa pa yud'é ku ku un betonberekening, esei mi ta hasié gewoon gratis pa tur hende. Mi ta duna lès na una den betonconstructie, mechanica, wiskunde. Mas legu mas eseinan pasobra na FKP e ta tuma hopi tempu awor aki, pero por ta ora mi haña mi direktor finansiero, anto e ora ei mi tin tempu pa yuda otro hóbennan ku tin mester di e konosementu ei pa e siña nan mes tambe mas riba e área di konstrukshon. E mi ta hasié ku plaser, mi ègt mi tin hopi pashon pa e parti di konstrukshon, ta p'esei M'a skohe tambe pa nos ban un sistema nobo di konstrukshon di kasnan, pasobra dor ku mi konosé e área mi sa e risikonan kon nan ta i nos ta bisa ban pone e konosementu na servisio di nos komunidat. Pues dikon m'a keda tantu aña asina direktor? Mi ta kere tin ta aber tambe ku bo mester por drumi trankil anochi, bo mester por drumi ku bo konsenshi trankil. M'a mak mei ku petishonnan a wòrdu hasi na mi pa pa di diferente kos. No ta e e mi ta kere e okashon pa nos bai den detayes awor aki di tur e kosnan straño ku preguntanan ku a wòrdu hasi na mi pa mi koperá ku sierto kos ku m'a ninga kategorikamente. E e asuntu ta bo mester tin konsenshi, bo mester por durmi na pas ku bo konsenshi, bo Bo mester sa pakiko bo ta hasi e funshon. Bo no por hasi e funshon aki pa enrikesé bo mes. Bo, si bo ta hasi, vooral ku un stichting, ku bo ta funshoná komo direktor, bo mester hasié ku pashon pa loke e fundashon ta para p'e. I mi ta kere esei ta e motibu ku Con por a keda kinan te ku te ku dia djawe. E E asuntu ta bo konsenshi, biba na pas ku bo konsenshi i hasi kos ta ku por mira lus di dia. No bai hasi kos ta feòrdu pasobra tarde o trempan e ta bin bèk riba bo, e ta manera nan bisa bo es bites you in the ass. E direktor finansiero ta bai bira un hulandes oropeo? No, nos nos a kana un trayekto kaba i nos a haña un persona, pero lamentablemente e persona no por a a sigui pa motibonan personal. Dus eigenlijk nos a kanda henter e trayecto e tabata kla pa kuminsá traha. Pero nos ta, dus e Raad van Commissaris ta kuminsá a bole kaminá e trayecto atrobe nos ta ku un consultant lokal, dus ku ta recruit, nan ta eksperto riba e área ei. Dus lo bo sta lo mira un vakatura sali pronto. Ok, ok. Kende si bo ta sa un hende, preferiblemente un yu di tera, pasobra no ke nos ta un prei ta asi ku bo ta komprendé nos kultura i ku ta e e bo sa ku bo bo por komuniká pasobra si bo wak un estranhero si e bin kinan e lo e lo no komprendé ok dikon bo tin ku duna un hende un chèns si e no por paga bo awe si Bo sa drenta un areglo di pago suave ku ne kesenan. Nan no ta Hopi komo de importante, hopi importante. E ta Pasobra hopi importante, correct. Sí, si bo kue un hulandes europeo ta huishuiszetting, eseinan bo ta kuminsá mira na Kòrsou pa loko ya, no? Dus hopi Correctamente. importante. Mhm. A veces bo wak e, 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 un banco tambe, no? Un banco ta comercial, e banco un hende perde un cas, un hende su cas bay veilig, gewoon ja, el a bay veilig. Seca nos, loke nos ta haci tin bia tambe, ok, e persona e no por paga mas, nos ta papia cune, wak, bo sa kico, a entregá e kas di bo, nos por yuda bo basta, depende pa kiko e problemanan a surgi, nos por yud'é ku un kas sosial. Ke mende el a pèrdè trabou, ok, bo no por drenta mas. Oh, e telefòn bai. Bo no por, bo no por drenta mas den e un areglo di pago, anto e ora nos ta wak kon nos por yuda bo ku un kas sosial, anto nos ta sòru un hende pa bende e kas di dje, di moda e debe ke ta tin, nos por waive esei, anto asina, pero ya kada kaso bo tin wak separá. Pero e parti di ku tin un makama hulandes europeo pa drenta aki nan den FKP den den gerensia, esei esei ta fabeltje. Dus Esei no ta e kaso. Dus nos ta kanda e trayekto den hopi transparente. Mi tin ku bisa ku e por ta awor aki ku e asuntu di covid tin diferente kompania ku a sera. Mi ta kere ku nos por haña na e lokal mes. Mi kier a sera e programa sin puntra kon a para ku Bechi. Dikon? Pasobra ami ta un di e hendenan ku a bai Hogeschool Rotterdam pa e informashon over di e proyekto di Wechi pa esnan ku ke regresá bèk. Kon a para ku e proyekto ei? Sí, e proyekto di Wechi a dura masha largu. Nos a kumpra Wechi na 93. Ke bende ta hopi aña pasá, 27 aña pasá a kumpra Wechi. Ta aña pasá numa nos a haña e nos a gana e kaso den hoog beroep ku nos por kuminsá òf sigui konstruí na Wechi. Ke men di nos si bo wak ta manera ku ya e bo ta dependé di faktornan ku no ta den man di FKP ni den man di gobièrnu pero ya bo tin e sistema hudisial ta traha asina ei. Mi tin bisa gobièrnu a hasi un par di kos straño si temporal di e tempu di dròf kaminda ku no a yuda e desaroyo di Wechi. Nos a bai kaso den korte, den korte di esei nos a gana nan tambe. Anto awor aki por fin nos ta na pará kaminda ku nos por kuminsá konstruí na Wechi. Nos a hasi esei tambe kaba e infrastruktura ta pone pa e promé bisa treshen treshen i piko kas. Pero nos ta wantá pasobra e pregunta ku a bini, bon ta parse ku FKP ta bin traha kas di benta so, E ta depende di financing. Si nos haña financiamento, interes abou manera mi ta bisa, nos por traha e pasobra da wechi ta bin tantu casa di benta como casa di huur. Wechi ta un refleho di nos comunidad, pero nos ta hacié smart. Ora papia di smart ke mende tene cuenta cu e e uso di panela solar, uso di reciclahe di di awa di riolering, tene cuenta cu matanan. Na Kòrsou nos tin hopi matanan cu por yuda na nos salú mes tambe, manera un shimaruku, ku e mester muchu awa. Kada bia ku awaseru kai e ta duna bo fruta. E tin asina su su balornan pa pa bo salú ke men hopi vitamina C. Bo tin kenepa, tamarein, ke men ta matanan ku ku ta krese bon den nos klima. Nos ke planta hopi den wechi. Nos a wòrdu bisa ku ku ya den pasado bo sa kita henter un mondi ora bo wak wechi antes tabata un plantashe, un plantashe malu si, e plantashe nunka un un deha. Ki ta nifiká ku wechi tabata yen di pali korona, pali sumpiña. Nos a bisa ok, kita esakinan, nos midi e tereno, diseñ'é bon pa nos bin un desaroyo nobo riba wechi, anto e palonan ku nos kohe, palonan ku ta pas den nos klima ku nos ta bai hasi esei. Ya nos tin pronto nos debe papia ku algun di e kompanianan di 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 ku ta di di e área ku ta eksperto riba e área di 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 plantashon ku esakinan ku pa nan yuda nos ku e parti di ki tipo di mata mas mihó. Nos sa kaba diferente pero manera bo tin moringa, bo tin bo tin noni ta matanan ku hopi nutritivo ku ta yuda bo pa bo salú di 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 i tambe pa no pa pa hende so pero pa bestianan tambe. E ke men tene kuenta ke flora i fauna den den e área kinan. Pues e desaroyo di wechi lo tin ku bira un desaroyo bo sa fuera di lo komun, no no mas di kas ku asfalt beton, no e ta bira un community wechi no ta bira kas ku asfalt so tampoko bo ta ña bo ku e tin ku bira ku bo ta tene kuenta ku tur kos ku un bario ku ta karga un 10,000 hende den dje mester por tin. E mester por ta self sufficient e si awaseru keda bisa tantu aña sin kai mes ku bo sa ku no mi ta usa e awa kuma kuma a purifiká di riolere mi ta us'é pa e área keda bèrdè tòg. Pues ta esei ta pensamentu anto nos so no por sele ke bini nos tin kombersashon andando kaba ku Aqualectra nos tin kombersashon andando huntu ku Selikor pues nos ta tene ku pa nos hasiel e bon i tambe nos ta papiando manera mi a indiká tambe ku algun woningcorporaties di Hulanda ku nan tin ekspertise pa nan duna nos un man den esaki. Ya. E pregunta ku señor Capriles a sigui nan ta kasa manera flatgebouw, mi ta imaginá ku e ta puntra esaki relashoná ku wechi. Ta flatgebouw ta bini pa wechi? No, wechi ta bin un kombinashon. Bo tin tantu kasa pará riba nan kurpa, kasa rijtjeswoning, twee onder een kap, apartamento kompleksonan. Dus e ta bira un kombinashon. Bo tin bejaardenkompleksen. Pues e ta bira un kombinashon. Dikon? Pasobra e mester no ta un gremio so nos tin den nos komunidat, no ta un inkomensgroep so nos tin. Nos tin nos tin parehanan yòn, nos tin parehanan hende grandi, no nos tin alleenstaanders. Nos bo tin ku tene kuenta ku e mester ta un mix, e mester ta un mix pasobra e ora ei e ta mas duradero. Anto bane algu tambe nos tin auto di koriente na Kòrsou ku tur e solo ku nos tin akinan muchu tiki uso di panelnan solar, muchu tiki uso di autonan ku ta kore riba koriente pasobra e dor Kòrsou ta chikitu e radius di autonan di koriente akinan e ta ideal. Pues tin tin hopi kosnan ku tin ku bia serka dus bo ta haña oplaadpalen den wechi pa pa e autonan di koriente e autonan di mantenshon esunnan ku lo hasi mantenshon ta autonan. ku preferiblemente wor nos bisa outonan ku ta kore riba koriente. Si un hende grandi mester bai e bisa e e shopping e shopping center den Wechi e e mi nos ta pensando e mester por yama anto esun ku ta patruyá den e bario ta pasa busk'é el hib'é ku su outo di koriente manera e golf cart ei pa e por yega na e sentro komersial. Dus anto asina e tene un bista tambe riba e community den. Kon ta pará ku mantenshon di e kasnan di ku ta kai bou di FKP? E bo sa ki ta pasa dor ku gobièrnu no ta paga loke gobièrnu debe nos. Es mas, gobièrnu tin diesshete, diesocho miyon di nos wantá gobièrnu. Nos bisa asina aki, no? Nos tur sa ke pasa ku Giro, FKP tin diesocho miyon i nan di vries. Ke mende ora ku bo wòrdu konsehá pa no lanta e sèn, mi no ta bisa ta kua instansia bisa mi esei. Por ta na su debido tiempo sí. Bo sa bo ta skucha. Anto ora ku E centrale bank so por bisa bo no lanta e sèn. No, nos ta wak ainda. Pero FKP no por permití su mes di a pèrdè 86 miyon pasobra nos a prefinansiá huursubsidie despues gobièrnu bisa bo e no tin sèn. FKP no por permití su mes ku tin 18 miyon na giro anto keda di vries. Anto FKP por bisa ok bo sa kiko nos ta bin hasi e e mantenshon up and top manera bo yama den dos siman e e bo bo keho ta ta resolve. E no ta bai pasobra tin hopi kosnan di plaka ku no a wòrdu tratá nèchi ku FKP ku mester wòrdu atendé riba un término basta kortiku. Anto ora pa nos get back kaminda nos mester ta, kaminda ku pasobra nos ke yuda hende mas lihe mas lihe posibel. P'esei nos a bisa e kasonan di urgensia so nos por handle, pero mi ta spera ku pronto nos tin e asuntunan aki di finansiero tras di lomba ku nos por sigui drai manera e pueblo ta expect di nos. Ok, ok. Señor Con, nos ta, nos ta yegando den nos último minuto. Mi tin ku bisa bo ku ta masha hopi reakshon mes nos ta haña relashoná ku um, e tópiko di FKP aki. E bo ta mira ku e tópiko di kas, e tópiko ta hasi hopi, hopi. Bisa, e ta, e ta hasi doló hopi kaminda. Pasobra hopi hende ke sa i sigur hendenan biba aki na Hulanda tambe, hopi di nan ke sa kon ta paga, kon ta pasa regresa Kòrsou i yega na un kas tòg na un prijs pagabel pasobra kas ta hopi, pero hopi karu na Kòrsou. Mi sa ku abo a purba hasi hopi ora bo a menshoná Weche hoy. Ami ta kòrda klaramente mi a sali un entrevista ku bo na FKP, anto mi a tende ku dos dia despues òf un dia despues ta bai lansa Wechi. Promé kos ku mi a yega na CBA TMB Business Management ta bai lansa Wechi. Bo por regla pa nos transmití e kos live. El a kue telefòn yama señor Balboa dje tempu ei. Regla mesora ku nos por hasi transmishon live pasobra e kos ei tabata biba, nos tabata biba kuné. Komo prensa nos ta ke mira wechi kuminsá destruya. Un lástima enorme ku e kos ke keda pará manera e ta paso despues di rueda di prensa di dia ei bou dje tènt ei tur hende a kere ku kasnan lo a kuminsá bai alto manera padestul. Anto kisas te hasi nos lo a mira e biná ku mester a tin den kura di wechinan ku nunka nos mira. Sí, Javier, wanneer bo di na 2016 nos haña e promé bouwvergunning di pa e casa na Wechi. E promé 63 casa nos haña bouwvergunning 2016. Amigo di tera bai korte para tur e konstrukshon. Ta te ta te final di aña pasá, december aña pasá, nos por a sigui atrobe. Mhm. Sí, sí, mi ta kòrda, mi ta kòrda e situashon aki. Mi ta kere sigur mi ke, ora mi mira e reakshonnan aki lo mi ke konsehá bo pa bosnan duna mas informashon posibel. Paso tin masha hopi pregunta mes. Si mi kuminsá pasa hopi preguntanan awor aki mi ta kere mi ta mi ta bai bai terminá. Pero tin hopi pregunta kisas bo bo PR lo bo pasa bo preguntanan despues tambe ora ku e programa ta. Tin nan mandan pa mi nos por wak i nos ta atendé nan. E ta keda online ke mende bo por bo sa por pasa riba nan online mes anto kisas i nan nan kontestá e nan ku kisa mas. Por ehèmpel asuntu di tramen di kas ku panel solar pero mi ta imaginá ku bo sa por traha nada ku panel solar pasobra bo sa bo sa ta dependé di a kolekta na modo di papia. Korektamente. Ta kosnan ku hende ke sa di dje. Mi ta gradisí bo inmenso pa tabata serka nos. Anto mi ta spera ku otro biaha nos hasi apelashon na bo nos tin bo trobe serka nos den programa akinan. Semper na boso òrdu, Gabriel i Natalie, masha danki pa e oportunidat i masha danki tambe na e followersnan ta duna mi oportunidat di duna splika un tiki di e tantu preguntanan ku nan tin. Sí, sigur sigur. Nos ta bai, nos ta hasi kaba pa nos bin bek ku ku bo pa sigui kombersá riba e topikonan aki. So nan, nos ta bai sign off ku señor Con, pasobra nos tin un próksimo programa ta kuminsá un bes aki. Arthur, danki. Danki na bo, Gabriel. Ok. Esei tabata Arthur Con, direktor di Fundashon Kas Popular. Nos a tene awe strak strak den tempu, paso. Dentro di algun minüt nos ta ei bèk pa nos por start ku nos próksimo programa ku ta entrevista ku Lucho Rosales. Lucho ta tabata miembro di Pueblo Soberano pasobra algu ratu pasá a yega su karta di retiro i mas ku klaro nos ta ban kòmbersá ku Lucho riba kiko ta e próksimo paso awor aki ku el a entregá su karta di retiro na su partido Pueblo Soberano. Lucho tabata un di e bosnan ku ta grita masha duru mes, Pueblo Soberano, kurason! Entre tantu e bos ei lo no zona mas awor aki aya na Palu Blanku den e partido Pueblo Soberano ku ta partido di señor Helmin Wiels defuntu i awor aki ku señor Whiteman komo lider. Banda di Lucho, señor Cordoba tambe a entregá su karta di retiru. El a indiká den su karta ku e no ta rekonosiendo e fervor pa lucha ku Helmin Wiels tabata tin mas den e partido. Pues nos a ban kòmbersá ku Lucho Rosales un bes aki, anto nos ta wak si kisas si padrino tin bandanan si tambe por duna nos un algu di palabra. Anto mas aki ratu mi ta bai kaba kuné, mas aki ratu bo sa mesa nos ta bai tin nos gran amigu bisiña Berta.